Giuvanni! Giuvanni! E ccà, t'hê diri na cosa! A mia mi pari mali, ma pi l'amicizia ca ti portu, ti l'haiu a diri pi forza. U sai a cu visti ô lungomari intra na machina? Ca era, diciamo così, annicchia alliacciata cu unu in atteggiamenti amorosi. A to zita. A Francesca! Ti stai sbagliando, chi hai visto non è Francesca. Pi mia era idda, aveva a nocca russa e a minigonna. È sempre a casa che aspetta me. Non è Francesca. E tonna, vadda, a canuscìa troppu bona. Era assemi a 'n carusazzu. Se c'era un uomo, poi. Masculu, masculu era! No, non può essere lei. Si bestia, aveva i causi calati! Francesca non ha mai chiesto di più. Forsi a tia! Chi sta sbagliando, son certo, sei tu. Stesi un quartu d'ura a taliari! Francesca non ha mai chiesto di più, perché? Ca picchì, picchì spuppari, ammuccalapuni! Vive per me. Quannu è cu tia, quannu è cu l'autri, vivi pi l'autri. E poi era tutta bionda. Come quell'altra è bionda però. Chi vo diri, viremu? Non è Francesca. Iu ci mittissi macari i manu supra u focu. Aveva i mutanni russi. Era vestita di rosso, non so. Ah, u sai? Non è Francesca. E tonna parrina e ciuscia, chi t'hê diri ca mi salutau? E comu s'abbracciava! Era abbracciata poi. Cchiù ca abbracciata, pari ca sucavanu vaccareddi. No, non può essere lei. E allura bestia si, ciao, va. Francesca non ha mai chiesto di più. Si viri ca s'ava saziatu. Chi sta sbagliando, son certo, sei tu. E va beni, si non ci cridi chi ci pozzu fari? Francesca non ha mai chiesto di più, perché? E picchì, sintemu? Lei vive per me. Ah, tuttu accussì dici? Lei vive per me. Bestia si! E tenitilla! 27, 41, 29 e 15. Pronto? Pronto? Francesca, ni viremu stasira. Sì, sì, tuttu fattu. Pô to zitu non ti preoccupari ca non ci criri mancu si ti viri. Mi raccumannu, ah, mettiti ddu vistitu russu ca mi piaci assai, ca mi fa 'mpazziri. Chi voi? 20.000 liri suvecchiu. E tu chi mi fai? A surpresa? Mi piaci, mi piaci a surpresa. E va beni. Ciao, t'aspettu a circunvallazioni, ô solitu postu. Ciao!